Lena yimeko bebefundisa kuyo ootitshala kulo nyaka uphelileyo. Abafundisi-ntsapho bebeka iimpilo zabo emngciphekweni kumagumbi okufundisa. Omnye wabo nguZamaswazi Thabana noneminyaka engama-39. Lo mhlohli wezifundo zeshishino, i-Business Studies, uthi uchulumancile kakhulu ngokufumana ugonyo. UThabana uthi wafumana intsholongwane ye-COVID-19 kwiziko lokukorekisha kulo nyaka uphelileyo. We are hoping ukuthi if siya-vaccina izokwehlisa kakhulu izinga, because mangikhuluma kahle ngonyaka odlule abantwana dobe bebengabaningi baba-affected othisha kakhulu, because the number it was very high for teachers who were actually tested positive. UThabana uthi bakumyinge we-80% ootitshala baphangela kwesi sikolo afundisa kuso nababhalisele ugonyo. Omnye wabo nguKhululiwe Ndlovu, naye unochulumanco ngokuba lifikile ithuba lokuba ootitshala bayokugonya. Ngihappy kanjani? Ngihappy because kade sithukile singazi ukuthi kwenzakalani and kade silindile. So nje ngihappy ukuthi izofika and kube ngiyazenzela bengizoba umuntu oqala elayinini. Iziphathamandla zikhuphe isilumkiso sokuba umntu obekhe wasuleleka intsholongwane ye-COVID kwezi ntsuku zingama-30 zidlulileyo angayi kugonya. Abantu abebegonyelwe umkhuhlane kwezi ntsuku zili-14 zidlulileyo nabo balumkisiwe ukuba bangayi kugonyo lwe-COVID-19.